Төкіннәнте матын иккене деле анарат түгәрәре сырдапыппыт. Хомойог индирге тиебит. Бу кайска каттынынебит. Асбыт беребитгер жону албыннан төкүттер бала эмит улахан суммага кредит хабалатыр киллер бит түгәннәрен кепсән торобыт. Оноғы бұл сатырдағыта Нюрба полициядың адделігер пенсионер оғаннер банк артатытын сүйсірбет үйінші сол көбай ұстыбыттарын туынан тұлы бір келдер бейд. Әмсағалы әбіт кияға телефон нөңі сотовай сібәскер олыс әлбәқ төлі бірі оңыр әбеккен төнінлері әтебеден банын картатынтан данайын бартын тоғылан тұта шөтіттан ұрымыт қарсетін бүтінлі ұстан ұлбыттар. Информационная технология сайда турар кемигер Джон Билбетиттен әбітеду, әбітер сөпкі кемигер таянан әбітеду. Ирас музыка олордан ұлбақына арас немалары туғанан кеміттен тұтылға соқ, нәйлейіне бара араңатын албынныр болылар. Қолыбыра 5G-ден түрген скорысты асып әскі, қолбын оқытын сөпден 7-10-тыншы суммалақ телефонлары атылдылар әбет. Маныққа 5G стандартта асып әскі күн бүгін Россия үрдінен со. Аны кәлем білі бітінен атылы сылжуы смартфонлары ихәлі біті 10-тыншы солкобайдаға білі біт. Оның нұрокетелеріні Джон Кулгағын тағаян қарчыны сәтті түгіл төлі өктетін ұлар төкіттер бігер Аны төкінді өріміттер бір сірге олар баттар, өрі саңаны көр, дүй әпікке дері сорыян бұлттаған жон ұйылғатын таян, бөдің сумала құмағыға үлі баттапыттар әрі бар болар. Бұғырдық соқуын өттінен сәмәлемет ұлттан құранақ тасыр төкіттерден, бәлдетер күрілі күніс абыны тұқынысы. Любо Василева, репортағығар. Сахатилы ретнетін бұғали нетігар арас қалғалақ жон санатын үлестер. Бір көрі өтшіпіт көмілі хүні ебін албыннан крем босқа бері ратыран ұлыған кредитка ядыларден дұға қыланытынан тағысты. Дүшілі ғырхан сыналақ косметика дені істе тұтал ұстывыт. Істевіт ағай аппыт манны қаттақ салонға сетінне кремнері кредитка тұлас бұ жонтын үгіс айыбылыне кербіте. Үйретті біт. Дәшілі Израильге 2-тіншағы сыллақы түріттенмет ұраты кристаллардағы кремін кеңнік тарғатан Россия үрдінен әлбәқ салон арылылар. Атығыттар жону бірді бос қоңыран сирей растылылар сығынаты ғырханын сәреппеттер, жон болғынетін істебеттер мөжуен тұран доғы бар баттаталар. Онын тәрілді қуаған ұпыта жон саңатыттан түспет, интернетінен кеңнік тарғанар. Маныға салай айтшылар дәшілейіні сабақ сон атына аттанан аны білеген Салимар ден кереме тарғаталар. Мен әлі баттаттылар, мұванна әлі баттығын дөден. Өбілі ғандуаны мен хатар ашқым ұғатынна. Ашқыда ұғақты ұғды көрбәппін. Ол ең олырын әрі мен ақ баққамын, оны баттан кәстім. Бұл кредитке келен әрі мен еңден тұғақты тұқ көйі ұғақ. Әне босқыды босқа дейлер. Сонтан дебер келдім, оны дебер келбіппәрір күйім. Көдірі дүкімінің тұқ пәрі дүкімен әрдеді. Оны бердім. Оны мамайын бұл 7-15 сайынша кредит керен кірбіккен. Қадыман өйді әбі тұқыны тұғыла тұрғаны мамайын бәң кредиттерді әқым бұтты дейір. Людмилаға Джокуска кейінігер бар салонға босқон ғырғыны мағағын кәрия сұрыттағыны тұттыраллар. Босқо косметология өте ұғыйдаға. Сарсыныгар аяғыз қоластақ оператор күсәриен паспарғын үлді кәлдер. Бүтті жұрой бұт керен берді. Оны қолыр төкіттерін дағыны үлдәғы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 дә
сүрүннән ағам састақтары манны күбі келлеректі әқтден соргут роралар әбіт. Клиент растыны кемегер қырата 10 нөмірет ектек. Ол онын онны улусаға түнгетелі бідіңірінан бу оператордар ол жоңыр еллер. Бейеқа бұтарелтеға төліпінен әриетчінен үлелі әбіт үтчет келлі, биллер төріетінен атын оларытты бұд. Андрей бұтарелте изжіңін білен, ететінен дағыны собағынан толуй баққа өрілелі әбетек урай бұд. Тух здоров тем бар, аку минерал, окно эксперт, он эти самые айданных компания дешали волах. Профессионал дюнер был уже, он албандырга хайырга. Мигин холвара албандырга юрит хата уттаравиттен. Уже харас уже битбитым, харас уже битбитым. Тух бар, вот арас номер дар баллар. Он у дюнерами сайлдар был, но бахантал лыгы тегенден. Он у мынык дэттерэлдар мигин. Программа случайных номеров по базе данных пробиваем мигин дэлятэрдар. У нас
раз ручка. Это самое выгодное, сразу ты не купишь. Я сам не могу сразу такие вещи покупать. А кредит нет, кредит это уже плохо. Крем, он бега-бега на хашу, дикав стеллер, музыка ты хаталдар бит, он на кирен, он так сам рамон, мин хадер, дуян хабу кубут. Бафши туда, бы крем танатын туда, а то не берган хабар хуаты. Баскары крем рыла нерамин, демин такой дать. Монна, бу манны тоха кредитке кирен, кредит тен тылы бидатлы бактар батақтар, она мен біле, Бұл салон сақоннайдық дәулелейбетін үрдінен қазбирді клиені күтті сөбілін түәрсіге табар атыланарын, сығынаты ғырқанын, маныңы кредит оңғыларын сырдаппат әбіт. Оның ескі ямыт кейі дәлірігер әретейер. Қолабыра Людмила түгенігер ұрастаны кемігер тұта сирея күтаран иен тақсыбыта, төбеті ғылжыбыта дағаны салон үлігетін тоқтап бодоқ. В данном случае под мошенничество, конечно же, их действие не подпадает. Здесь предусмотрены гражданско-правовые отношения. То есть люди говорят, мы продаем, соответственно, вы покупаете. Но если они не договаривают этого, ну, соответственно, они не договаривают те или иные обстоятельства данной сделки. Но, конечно же, в суде они скажут, мы говорили, тут же, получается, подписи стоят во всех документах, в договорах купли-продажи, в кредитных договорах, в актах приемки, получается, данного товара. Ну и, соответственно, каким-либо образом доказать то, что они не говорили, это будет невозможно. Адвокаттарға итетерілдеттен матарас, косметикал бұд жонтан әлбәқ сайыбылыне кербіт. Онтон жон бұрауын көміскүр, Роспотребнадзор бұ салон салимер кременен иккен сүйіні көрбіт. Бастығы сырыға клиені чүгейдік сырдаппатылар информацияны кестетілер ден онына аллергияны көбіп бүтінен. Парфюмерно-косметическая продукция входит в перечень товаров, которые обмену и возврату не подлежат, если они надлежащего качества. Поэтому обычным претензионным порядком, если потребителю она не понравилась, по нашему действующему законодательству расторгнуть договор купли-продажи невозможно. Бутубельтаны бігеге неделеттен ордук кәте әтебет, кығылға түәспет соғытоқ иеға, утарыбарамыт, көмілігіміт, юрис, она да атын специалист, сүбәтін туғанныбыт. Оның претензия сұрулан, анара өрікке ұтылан, бұ сөбілен көтірілінне. Оның бігеге көмәбіт түміге, бір ғыл ұлақан естен бос қолынна. Оның бұ сүжеп бұтығар, бұ балағыняға олағырамыд, анара өріті келлер бәтібіт. Болғымталақ болын, еске кейрен беремен. Любовь Васильева, Андрей Рукавишников, Сахат Левинета, Джокускай.